Silrampur along Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangari Dengpen solar powered fencing Kangpu. Dehori Lems Pen Kijor Kang Hua Sang Nilip constituency ke Parlo Hiria Havar Ram Killing a Hemalong Kelong Dam. Roslyn Ingtipi Cancer Ageso Operation Japan KAC CM Dr. Tuliram Rong Hangalong Kirap Kachuhang. Kardong Karbeng Nong Live Prime Time Bertalong Pen Nilisami Julie Baby Nonar Jig Tha Birtang Ton Pen Lakhakre Po Mahamaya constituency angkang ing namaing narpen Munitang Bong Kachepatu Chiri Kapathu Vera Tumpulo Tangte Sil Tharampura Longta Ilonglo Achiklo John Wang Thak Thak ing nama ing narpen munidang bong kachipatu kachiri kapathu vera puthak Dogmoka Forest Range atom mathaponsi Sildharampur Nurak Anglong along solar powered fencing apai ing kai ponsi Pini Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aridengpen ing puponlo Labangso solar powered fencing lake SOPD scheme pensi kaddo kave kilometer pho anadag Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen ing kai pontanglo Bangso solar powered fencing kangkai tangalong pini KAC CM Dr. Tuliram Ronghang pali damsi ari dengpen ing pupon. Pini nilum Karbi Anglong light team pen ladak Silrampur reserve labangso ang nampi ajo sidolo labangke national highway mate 4 lane labangso ang ari sidolo niltum nonomat ke pini dak dong mukak ingnam rai kom sakia ahin pen alang litum la habideng nar tumpen kechara kom thekji aphan mun tema aningkan wangsi munid la pen habideng narang bong kaike mata kache thengkheng la ajo ani wang ta kache thengkheng ajoksi penangana munid tum same apran damnang lo ahe marit kan hok pen chenglok penangana kisung la son thek ponlong lo same dak ingnam rai kom sakia tumpen penangan kache paduk alang litum dode sangse ajo analo alang litum duty ke tonun pen chenglok la pen lamang soang nampi kerai komji phan alang litum kaike mata ka bor i la person dolo la silazon dak dong mukak ranger mate rajon dong pia ke hai alang lika cepaduk ponsi la pen dak local emisi em launching teron alang litum ka cepaduk ponsi alang litum pini labangso high solar fence labangso kilometer 4 dak alang litum pini inauguration ajai mek deng ponlo Kedam tang apor hot bang plia bang phatum aprandam nang koklo lasi kewang jilang arnike lapuson ke pho phida ja phansi KAC pen sideng ponlo kurang pulo kiling alang litum bang pri la sopir theben EOC siningang songalang tum arna blangtang lasi ai hai ke jok dia phan monon phi akape ke profit dia phan si da solar fencing la pen ke la upli alang roi tang par tang te pu bang ke isi bang tara do area la pen garo area la pen tumpreng area laso malam ekdam laso hawar long te ajolong te bang kakko hem kapahino aningkan wang aso lapu tumpreng area pe Halapu ranger rongpia sang hopen ke than pona tengke solar powered fencing ki biponang koklake nurak anglong along ke do ing nam aing naratum Sildharampur hawar araratum aphan aningkan wang setami padoso jon pinlo nasi bang sopen ke pa jok je aphansi labang swasai deng ponlo busi ningjepon Silrampur long aso solar power fence ke lo enang kok karon ke nang litum da chini lo je aso area long aningkan wang sitame daga rat atum kai mata duso jolo ai lapen pachu helang munita daga prandam iglo chuning da sona thalo la sini litum dak local MEC mate iam salun sing keron sare initiative ken pen alang linang pin khara ting ben sini li immediate WWF tum ben sibita si alang litum technical expert alang tum dak nikab lo nang pi ini tum mala soteng sini litum pini asokam chunik si pini innovation program denglo asini li hin pen dak local MEC sing keron sar pan suri suri akadom aji eglo alang li advice alang li initiative financially tami alang hin sina kerap dun lo News report Bikram Theron Karbing Nong Live Dehori lem salong ajir ding kluipen sangkeron ke chokche lapen aron repen jor ing hubom pa birta longsi raratum kahon thea tengpen pherang ketum kenebdun long
John Pharwa chai nong lepa thilote abong kruita ki thipa son thak thak lakha inquire trok Duarbaguri constituency ke parlo dehori lem satum aron rei ka choma tha sai rada thengno keklan kedam thang ni phai inquire hini ajo por phai kep malom ihum bolero pickup dehori lem spen thoila inkoi sosia sangki pon boma birta longsi pherang ke tum hiri ram kiling akula ralong an ke longdon Kulada hempu ram kiling amu sunison kiling aphan lam thekar jupona hodang ke thandun ke inut jiten hanse pabang pusi nang ke jor lapen tangkata suri ke pon etlo lapen nili phanta sang nangji pulote nang chen dunon pa matsi nili ke chonam dun detlo pusi pherang ke tuma phan nang pachini dun tumbang nang sot lo masini ke chuan de le te hala ami thang si ami na hinang ji thon mate dela na ke sot vek abang ke koma ine jiten hanse ke di alang le la lem slop pen pini ka chirap dun na son duma nili chining de la pu sa ke te hapu ga buke tunge nili mate hapu ga doa bauri mate di nili hai la mai chining de te ga sang nang ma pu lo comment tu lo do bote nang chen nun ji comment tu lo nang le ke tong long ka atumi de ante la sang so sang nang li ilina long pen ko an ki nam dun lo kon pen sinam dun lo nili ke thoro to ka mo pen tan nang thalung mate di so do ilina long pen thoro to ka si ene no gadi thoro to ka enkela nang li long pen la bek ko nang le roke 18000 18000 pe nang le ko alon de paisa pitang ke nili 10000 lodun al ante la so paisa nang le ko ma phan si ki pivek lo jiten hanse phan si pivek lo ke di halapu gari ke vega bang phanta lam thekar jo hodang ke than na tengke jiten hanse si thondam thapu lapen lem spensi kewan pusi nang thakdo thana ke pu hela thonam thap ma lek kumala amali ga jiten hanse anggang ke ore sane son hem ko ma hana mai phan hala thonam thapu bang jiten hanse po ha jiten hanse ke non la daga dangke la daga na ke thoka din dangke hem amen ke la ka ma ya lel he amen ko pula amen me sini ko ni talaban non bang solam ki komat lo kapar pupo lahaya sailang no dehori lems chun bang jiten terontong ke toima mate lem samai phu pension ing tisi ke toilo puta matha pon mimi pinpur damme jiten hanse ke dehori lem salong dunmai phar pusi deng bomlo tangte alang lila sona sai ke claim ke therak mimi asai kalima Karbiang long angkang pialong lapuson sai lang no komen tu lo ki jut po puta cherok to arala tongpen ning jepon News Desk report Karbiang long live Lakhain ko rapho nilib MSC constituency ke parlo choki hola singno terang arong amikar kangbura ingti lapen martha teron piatuma supia kleng si roslyn ingtipi arta ningkan inkoira ke thom cancer ke so operation ji aphan karbiang long otormas council CM Dr Tuliram rong hang lapen nilib MSC pabitra rong pi lapen karbiang long ke thegidinga tumalong kerap ke long ji aphan kachuring ripon Pir thei muni ratum komane ki sung thek tika hot ke thek long pen kerap dun dera bang phan muni ratum a hir jumi lapen arna ma hir jumi kai ke ta dover lason thak si roselin ingti pi ke so penangana jirting lo choki hola golaghat civil hospital bokajan diphu medical college and hospital along anta selang pon bomlo bonta ke miang theke long le dara joini thang ni phai inquire ni dimapur referral hospital along an ponlo scan asaya phan lapen doctor atum se langsi cancer ke sopusi ang thek pilo lapen vi sitame ki jumpik lo ajok tong se kot pen vi bong thom pilo lapen laan ke dorde pusi non puthot vi bong ni pithunang ji pulo setame tangka ka vepena jok vi ki pia sai sitame ing ton nang koklo lapen doctor atum ki pu atengke operation serak nang po lapen tangka sitame lak hini so senang ji bangso operation aphan laan lote akiso sitame meji pusi asang tar paklang no bonta hem a hormu kache jornangji do anta ke jorla bajok non ke kamatha abidi juthu koklo nasikar bianglong autonomous council CM Dr Tuliram rong hangaphan ning thelo nangrabdun vekji pusi lapen nilip MSC Pabitra rongpi bokajan LA MLA Dr Numol Momin lapen kisung ahot kerabdun aning ke hangatum anta non aphong operation jia sayalong nang cherabdun vekji pusi keso data sarpi martha teron pi pen chuning resi aning chepathi ipon
da paisa ta nang hang lo mane parisona hi pelote duila ka paisa duma phima posina ar julo masini tenge chongda chora masi la na tangka ke avelo sar wa masi ante lapu pelo tangte nili tenge nilia mata parison thekte aw sai pa se wanang ji aposi nali tola ana tangka vil ave pelo tangte nili ka sai pa nge wan thekte det po parisona kam banke daga banke claim pon thekte det po posi sar dar pa si wan thu det lo nili to phan ke na thana ma se chi wan thu nang kok lo tangka yong si do pote hadak la referral hospital long mata claim da ji po yalo kedi tangka yong si do pelo tangte ami thang le thekte det se tami amoni wan po da claim det po se ta duila ka paisa bang nang po pa jara bang sinang pu ro ma si nili tenge paisa ta ka velo ke long na lapen keso da bang phia phan kerap dunjia phan ning ke hanga bang link setami la screen along ke paklang pon bank account number 30961627093 IFSC code SBIN 0009405 contact number lapen Google Pay number lake 6001785756 along ka humbriji phan setami ahema sor tumpen tuning report News Desk report Karbiang Long Live Kilik pulote kacepati dunki akinang son lapen rachare asong ke do ana tumtami amit hanga song pen komar bang phaphansi kapar jab dun pen kilik along kacepahai dun thek japhan ning kang sampen bangphu chingwai pon rablo la som thak thaksi pini thang ni phaing ko rap clear ni phuloni constituency ka parlu phuloni hemrong rangalong ephl sia tumpen kachingwai amai kedeng pon Bangso Maya Long Kachingwai alam thelake non nangkeleji Karbiang Long Autonomous Council MEC kilikalong komara bang phwa phansi che toy dunji ma pa phuthaksi bang phukangwai padupondo Bangso Maya Long APHL se mai phu jai kathar sarkiri rong phar lapen ongdung Central Committee atum che tongdon Mai judet pen pherang ketum APHL se mai phwa phan kar jupon honang ke pachini ke nonamat bang phwa men ke paklang pon pelang satami nonamat phuloni constituency pen inut la pen lumba jong pen inura tumamen nang che thabdun tanglo la swateng pen kelang ingchap pami pen si non ge bangji there pochik lo ni phai ke thomar ni si amen pangda pon pobuta pachini pon itum ipu Legislative Assembly Area Committee APHLC tu la sikarwai kachingwai la so LA dipu LA ang bon prop council constituency do la komat ma pitur nangi ko puson loma atiman itu ke la constituency committee pen information long nangi lam long nangi walam do la pen mo high command si chingwai tu po final ke high command mane ha central committee hedi central committee along si mo march ke thomar ni si chingwai tu po son si ni tu chingwai pe ni amen ke klang ke puloni pen inut klang lo la pen ke puloni lumbajong pen inut klang lo lana Phuloni pendir chuna rongpi Karbiang Long Live Pini prime time abirta ke lapo ansi kang tonik lo